Evet arkadaşlar, model uçaklarda flap kullanımı ile ilgili videomu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle simülatör programında flap kontrolü bulunan Mustang B51D modelinde gerçeğinden oransal olarak küçültülmüş scale modelimi seçtim. Burada kumandamın sağ üst tarafında gözüken, şu an hareket ettirdiğim dimerli bir düğmeye atanmış olan flap kontrollerim modelimle birlikte çalışıyor durumda. Ve burada sol üst tarafta da bilgi ekranım açık. Burada sizlerden dikkatinizi vermenizi istediğim veri ise airspeed'in karşılığında bulunan uçağımızın hızını gösteren bilgi arkadaşlar. O bilgiden oldukça faydalanmaya çalışacağız bu videomuzda. Şimdi flaplar biliyorsunuz temel olarak uçağımızın düşük hızlardaki kaldırma kuvvetini arttıran kanatçıklar esasında. Hava freni olarak da, air brake olarak da tanımlanıyorlar. Burada elbette kalkışımızda da bu fazladan kaldırma kuvvetinden faydalanıp modelimizi scale kalkış yaparak flaplı bir şekilde kaldırabiliriz. Temelde yapılan kalkar kalkmaz iniş takımlarımızı çekmemiz ve flaplarımızı kapatarak modelimizin uçuş hızını arttırmamız ve normal uçuş konumuna modelimizi getirmemiz. Burada modelimizin son gaz açıklığında düz uçuş yaparken hızının yaklaşık 150 ile 160 km/saat arasında olduğunu görebiliyoruz. Şimdi biz normalde bu hızlarda yapmayacağımız bir şekilde flapımızı açalım ve burada flapımızın nasıl bir uçağımızda değişikliğe sebep olduğunu gözlemlemeye çalışalım. Evet, yine düz uçuş ve son gazla modelimde tek yaptığım değişiklik bu sefer flaplarımı açmak olacak. Ve bakın açtığımda modelimin irtifa kazandığını ama hızının 120 km/saatlere kadar düşüyor olduğunu görebiliyorum. Yani esasında tekrar kapattığımda flaplarımı hızım tekrar artıyor ve gene normal uçuş hızım olan 150-160 km/saatler arasında gidip gelmeye devam ediyor. Esasında bizim hiç beklediğimiz bir şey. Flaplar kanadımızda fazladan sürtünme oluşturuyorlar ve bu sebeple de uçağımızda durdurucu bir etkiye sebep olarak uçağımızın hızını yavaşlatıyorlar. Ama yaptıkları bir şey daha var ki o bizim daha çok fayda beklediğimiz bir şey. Uçağımızın düşük hızlardaki kaldırma kuvvetini arttırıyorlar. Bu hız kaybına sebep olmalarına rağmen ve uçağımızın stall olmadan daha düşük süratle uçabilmesine olanak sağlıyorlar. Bu da bizim en çok tabii ki inişte ciddi anlamda işimize yarıyor. Çok daha kısa pistlere, estetik olarak çok daha güzel olan scale inişler yapabilmemize, bir gerçek uçak gibi inebilmemize imkan vermiş oluyor. Burada bakın arkadaşlar, bununla alakalı paylaşımı sizlerle uçağın yakından bir görüntüsünü açarak yapmam gerekirse. Bakın, flap açık olmayan bir modelde gazımı kapattığımda uçağımın stall olmadan uçabilmesi için iniş manevrasına geldiğimizi farzlayalım. Hızımın elevatör çekmeme rağmen bakın bir yerden sonra uçağım artık kendisini tutamıyor ve stall olmaya doğru gidip bakın önemli bir şekilde irtifa kaybetmeye başlıyor. Ve süratime bakarsak eğer 60 km/saat. Yani uçağım iniş manevrasına geldiğimde 60 km/saat'ten daha az bir süratle gelemiyor. Flaplarımın açık olmaması durumunda. Oysa ki bu bizim için önemli bir sürat olabilir ve ben bu hızda uçağımın tekerini koymayı tercih etmiyor olabilirim. Ki gerçek uçaklarda bunu hiçbir zaman tercih etmezler. Bu sebeple genellikle flaplar gerçek uçaklarda kullanılan önemli esasında ekipmanlardır. Bakın şimdi aynı durumu flap kontrolü vererek yaptığımda neyin değiştiğini göreceğim. Bak, evet, uçağımın flaplarını açıyorum ve hızını kapatıyorum. Gazını kapatıyorum arkadaşlar. Evet, hızımız düşüyor. Uçağımın gene deminkine benzer irtifa kaybetmeye yüz tutan noktasını bulmak için gerekli şeyi yapmaya çalışıyorum. Ve evet, flaplarım açık, elevatör kontrolle besliyorum. Uçağım irtifa kaybediyor. Fakat burada evet, hızımıza bakarsak eğer, uçağımızın irtifa kaybetme hızına bakarsak eğer 50 km/saat. Yani uçağım
deminki uçağım durumda, flaplarımın açık olduğu durumdaki irtifa kaybına ulaşma hızının daha düşük olmasına sebep oldu. Yani flaplarımızla daha düşük süratlerde uçağımızla bir tutunma sağlayabiliyoruz ve stall olmadan kontrollerimizi yaparak modelimizi daha yavaş bir şekilde pistimize koyabiliyoruz anlamına buradan ulaşabiliyoruz. Şimdi bu şekilde bir iniş gerçekleştirelim. Öncelikle şunu bir ekranımızdan kaldıralım ve flap kullanarak bir scale iniş yapmaya çalışalım. Şimdi burada sizden tavsiyem şu olur. Scale iniş yapacaksanız ve flap kullanacaksanız iniş manevrasının süresini uzatmanız çok sizin için faydalı olacaktır. Çünkü pilotaj anlamında fazladan bir kontrolle daha aynı zamanda uğraşacaksınız. Ve estetik olarak da daha güzel olması anlamında modeli biraz daha normal model uçağınızda yaptığınızdan daha fazla sizden uzaklaştırmanız faydalı olur düşüncesindeyim. Ve dönüş manevramızı geniş tutarak başlıyoruz. Elbette gazımızı kapatarak modelimizin bir miktar irtifa kaybetmesine izin veriyoruz. Ve dönüş manevramızı tamamlamamızın ardındansa bu sefer flapımızı kademeli olarak açıyoruz. Öncelikle %50 kadar flap kontrolü vermemiz yeterli olacaktır. Fakat burada çok fazla gazı kapatmıyoruz. Bir miktar uçağımızın doğru istikamette geldiğinden emin olana kadar, pist başına doğru geldiğimizden emin olana kadar modelimizi çok fazla yavaşlatmıyoruz. Evet, pist başımıza doğru geldiğimizi görmemizle beraber arkadaşlar artık bu noktadan sonra uçağımızın kanadının yerle paralelliğini fazla bozmamaya gayret ederek flapımızı arttırarak ve gazımızı azaltarak, yani bu ikisinin kombinasyonuyla beraber pist başımıza doğru gelmeli. En son noktaya doğru da iniş takımımızı açarak artık iniş için hazır bir hale geldiğimizden emin olmalıyız. Bakın şimdi flaplarım açık. Pist başıma doğru yavaş bir şekilde geliyorum. İniş takımı artık açmanın vaktini geldiğini düşünüyorum ve açıyorum. Ve şimdi gazımı kapatırken flap kontrolümü arttırarak burada uçağımı son derece yavaş ve sakin bir şekilde flapla pistime koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça düşük bir hızla ve yumuşak bir manevrayla flap kullanarak modelimizi pistimize koyabildik. Flap kullanmadan da elbette inebilirdik. Fakat daha hızlı ve bu kadar göze belki estetik gelmeyen bir iniş yapmak durumunda kalırdık. Benim şu zamana kadarki flap kullanımıyla alakalı tecrübelerimden edindiğim bilgiler bunlar. Eğer scale bir uçak kullanıyorsanız ben keyifle flaplarınızdan bu şekilde faydalanabileceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.